Fannst ekki fyllingin er játandi faðmurinn og dúna mjúk snertingin kýtluðu þig voru þar uppbyldin niðdimmur veginn sett í lás ég og þú. Okkar kona, Sólborg Guðbrandsdóttir, kemur fram í undankeppni söngvakeppni sjónvarsins á laugardagskvöld ásamt Tómasi Helga Vepmaier, en þau flytja saman lagið Ég og þú. Sólborg er fædd og uppalinn í Keflavík en að hennar sögn er söngur og að koma fram eitt af skemmtilegasta sem hún gerir. Fjölskyldan hennar er söngelsk, en Davíð, bróðir hennar, semur íslenska texta við lagið Ég og þú og Sigríður systir hennar syngur bakraddir ásamt Sigurði Smára sem er einn af bestu vinum Sólborgar. Sólborg hefur starfað sem blaðamaður hjá Víkufréttum frá því í fyrra, en við tókum hana og Tómas Helga tali í Hljómahöll. Sólborg og Tómas, söngvakeppnin á laugardaginn. Hvernig leggst þetta í ykkur? Ég er ógeðslega spenntur, mjög spenntur fyrir þessu og það er svona smá stress bara kikinn, en það er eitthvað svo óraunverulegt að þetta sé á laugardaginn. Þetta er sem búin svo ógeðslega langur aðdragandi, nú er þetta eitthvað loksins bara að gera stegur. Þetta er mjög skemmtilegt. Mm-hmm. Og hvað eruð þið búin að vera að gera í aðdraganda keppninar? Við erum bara að gigga alls þar sem við getum, við erum í alls konar viðtölum og græja og gera allt bara fyrir keppnina sjálfa, sviðis frumkominu og svona. Af hverju á fólk að kjósa ykkur? Vá, af hverju ekki? Ef þið líka vel við okkur. Já, ég held því síðan líka að koma kannski með aðeins nýtt atrið í duett. Þú veist, þetta er ekki, við erum að syngja lagið allt saman, þú veist, allan tíman og erum ekki, þú veist, að dansa og kissa hvort annað, sko. Við erum frekar, þetta er meira svona miklu meira. En það var alltaf Eurovision, það er allir að kissa. Allir að kissa og dansa. Nei, þetta er bara náttúrulega öðruvísi duett, þannig að þetta geti alveg virkað í Evrópu, sko. En fólk á svona ekkert endilega, þú veist, frekar að kjósa ykkur frekar en það vill, en bara ef við náum að skila okkar, þá verður það vel þegið. Mjög vel þegið. Segjum aðeins frá atriðinu, hverjir eru í bakgrötum hjá okkur? Heyrðu, systir mín, Sigurður, er í bakgrötum. Einn af bestu vinum mínum, hann Sigurður Smári, þau eru bæði af Suðurnesjum. Svo er hann Pétur Örn, Jesú, bara einn besti bakgrötusöngvari landsins. Mm. Og önnur af bestu rættasöngvari landsins, hún Íris Lind Verudóttir. Algjöru snillinga með okkur og þeir eru komið með svolítið gott nickname. Já, þau kalla sig sko smokkur af því að þau eru svo örugg. Það er geðveitt sko. 99% tilauka. 99% tilauka, já. Og hafa æfingar gengið vel sem sé með við þessa athugasam? Já, bara mjög vel sko. Mm, mjög vel, já. Okkur tekið rosalega vel og við erum mjög þakklátt fyrir það. Hvað halda þetta eftir að gera í framtíðinu fyrir ykkur, þessi undankeppni? Þetta er alltaf rosalega stökkpallur fyrir tónlistamenn. Og sérstaklega fyrir þá sem við kannski erum ekki búin að búa til þetta tengslanet sem maður þarf í tónlistinni í dag. Þannig að þetta er, já. Maður kynist rosalega mikið af fólki og bara einmitt reynir bara að standa sér vel í þessu og veit maður aldrei hvað geti gerst í kjölfari. Þannig að þetta er bara svakalegt í reynslubokan, ekki satt? Jú, þetta er bara stærsta sem maður hefur gert, sko. Ég einhvern veginn, ég gerði mér ekki alveg grimm fyrir því hvað þetta yrði ótrúlega stórt og mikið, en hérna, ég veit ekki, þetta er líka bara. Mér fannst rosalega athugavert og bara mjög ánægð með að sjá, þú veist, keppnin er í alvörinni, jafn flott og hún er á sjónvarpinu. Mm-hmm. Það er bara það svo ótrúlega vel hugsað alla, það er, ég veit það ekki, bara einhvern veginn fagfólk á hverju stráum manni líður sem sé ótrúlega velkominn að það. Já, og það skiptir svo miklu máli þegar maður er ekki, þú veist, við störfum ekki tónlist alla daga og það er svo ótrúlega gott að líða þrátt fyrir að við séum ekki, þú veist, 100% fagmenn þannig séð, þá erum við samt sem áður. Þú veist, okkur er vel tekið og já, eins og ég verið velkomna. Það er okkur eins og við séum bara búin að vera í bransanum í 50 ár, sko. Þetta er allt bara svona get easy og það er ekkit vesen og þau hlusta á allar hugmynd sem við komum með, þannig að þú veist, við erum alltaf inn í öllu. Það er ekki bara hverju þið gerir þetta og hitt og þetta. Þannig að þetta er bara ógæslega næs. Þau sendu lagi með Rob Price. Er vonu honum til landsins fyrir kemna? Ó, já. Hann er að koma fyrstu skoði. Gana party! Já, það er alltaf gaman að fá hann í heimsók, sko. Það er ógæslega. Hann er svo breskur, hann er bara. Alveg bara, já. Og er hann jafn spenntur og þið fyrir þessu? Hann er mikil spenntari. Við fáum með þessu til hvern meðins þig. Bara, hey guys, how are you? How is everything going? Og hann bara,
hann er sko, hann er ekki enskur, hann er velskur. Hann er velskur, sko. For Wales. Og hann er alveg 2 metrar, sko. Hann lúkkar fyrir að vera bara svona velið, svo bara, var ég bara, þetta er huge guy, sko. En þetta er dásamlega maður, sko. Yndislega maður, sko. Við hefum aldrei farið í söngjöfnuna ef hann hefði ekki haft sambandið með til þess að byrja með, sko. Og hvað hélstu þegar hann hafði sambandið til að byrja með? Ég held að vera Nígeríusvill, Facebook scam, það var rosa. Bara eitthvað, is this a joke? Bara no, it isn't. Og bara eitthvað, senda fullt og ég bara, ok, þetta er ekkit joke. Þegar hann er ekkit að byrja með neitt kreditkort, sko. Hann er bara að spyrja lag, sko.